Partisipante Festivál Kultura Rabilau husi munisípiu sira sente triste ho atendimentu komisaun organizadora ne'ebé ladún di'ak, liuliu liga ho hahán no fatin deskansa nian. Responsavel Grupu Kultura Munisípiu Lautém, Bernardo Caldas, preokupa tanba sira mai husi fatin dook, no durante semana ida nia laran, sira hasoru problema, liuliu kona-ba atendimentu komisaun organizadora ba sira husi munisípiu ladún di'ak. Sira mai ne'e dook, Lautém kuandu tama to'o rai Rabilau, puta, mau di sini dook. Aí durante semana ida ne'e, ami enfrenta difikuldade. Ami difikuldade barak ne'e mak saida. Primeiru, atendimentu husi komisaun. Komisaun organizadora ba eventu ida-ne'e. Ne'e ami enfrenta difikuldade barak ba ne'e mak. Ida, ba bee, ai-han, ai-han ne'e kompostu husi matabixu, meiudia, kalan. Nune'e mós ami, dala ruma ami ai-han ne'e mai tarde. Mai tarde, por ezemplu, matabixu ne'e mai depois de 12 horas mai. Depois hanesan fali almosu ka han meiudia ne'e, 1 ou 2 horas, 2 horas depois mai. Ba fali ida merenda ka, ou snack lokraik ne'e, dala ruma to'o 7 horas ne'e la fika mai. Ne'e duni, ha'u hanesan responsavel ba grupu kulturál husi munisípiu Lautém, ha'u sente, ha'u ladún satisfás. Tanba programa ida-ne'e programa nasionál, ne'ebé realiza husi Gabinete Sosialista Prezidente da Repúblika nian. Ne'ebé mak enkaixa Sekretáriu Estadu Arte i Kultura iha laran. Maibé hanesan ha'u reprezenta husi sekretáriu, husi seksaun kultura munisípiu ne'ebé mak ha'u fó knaar mai ha'u hodi organiza grupu kulturál husi munisípiu Lautém mai, mai hodi partisipa iha atividade ida-ne'e. Ha'u ladún todan ba ekipa husi Sekretáriu Estadu Arte i Kultura nian. Tanba saida mak ha'u labele todan nafatin ne'ebá? Tanba Sekretáriu Estadu ne'e hanesan hala'o, ekipa husi Sekretáriu Estadu Arte i Kultura ne'e hanesan hala'o de'it. Maibé buat hotu-hotu konsentra iha ekipa husi Gabinete Sosialista Prezidente da Repúblika nian. Ne'e duni. Liga ho asuntu sira-ne'e, ne'e ami husi munisípiu 12, ne'ebé mak marka prezensa ne'e la'ós ami Lautém de'it mak preokupa. Ami hotu preokupa. Ami preokupa tanba saida? Se ami nu'udar koordenadór mesak de'it mak mai fatin ne'ebé, ami la preokupa. Tanba ami mai iha ne'e, ami lori ema. Ema ne'ebé mak iha iis, iha iis. Ho ida-ne'e, ami preokupa tebetebes. Kuandu ema sira-ne'e, ida maka hetan azar, ami sira nu'udar responsavel, mós nu'udar treinadór ba grupu ne'e, ami-nia vida ne'e ameasa. Preokupasaun hanesan hato'o mós husi Joaquina da Cunha, koordenadora Grupu Arte Kultura Munisípiu Manatuto katak, orsamentu ba Festivál Rabilau ne'e ho montante boot, maibé tratamentu ba partisipante sira husi munisípiu la justu no halo diskriminasaun. Nia fó ezemplu, durante semana ida tuir festivál ne'e, sira toba de'it iha rai-rahun leten. Nune'e mós hahán ne'ebé komisaun fahe ba sira balu siin ona. Hodi partisipa iha eventu Festivál Kulturál Rabilau ninian, ne'ebé mai ho programa husi Prezidente da Repúblika, ne'ebé mai ho montante orsamentu ida ne'ebé boot, tratamentu ba partisipante sira hanesan diskriminasaun ida ne'ebé mak komisaun halo. Iha ne'e hakarak hatete de'it katak tratamentu ida ne'ebé mak ami sente durante atu ba loron lima ohin. Ami toba hamutuk ho rai-rahun de'it. Hahán mós ba ami ladún favorese para ami bele simu hahán ida-ne'e. I mezmu asin, bee ba ami mós komisaun la fornese. Ami ida sosa rasik, buka rasik. I ami hatene dehan katak ida orsamentu sira ne'ebé mak prevee ba atividade ida-ne'e ne'e, orsamentu sira-ne'e responde ba ida ne'ebé loos. I mezmu asin, ami lori ami-nia partisipante sira mai husi ne'ebá, kompetisaun ita ko'alia ba eventu kulturál, maibé iha ne'e mai ba iha organizasaun ou grupu barak-barak mak mai aprezenta iha ne'e, i atensaun ba ami sira ladún favorese. I prontu, ita hakarak hatete katak eventu ida-ne'e fó bokur ba ema seluk, halo ema seluk sai vítima. Presiza ba oin, karik iha atividade ne'ebé mak prepara husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, konfia ba gabinete sira iha duni Prezidente nia okos, di'ak liu ha'u rekomenda ida ne'ebé maka kaer diretamente ba festival kulturál, maka Sekretáriu de Estadu Arte e Kultura. Bele koopera servisu, ho mós responsabilidade balun ba nia, atu nune'e nia labele difikulta ami sira ne'ebé mak mai husi munisípiu. Ha'u ko'alia ne'e tanbasá? Ami sai husi Manatuto 6 horas, ami tama iha Rabelau lá para 6 horas ou lá para 5 horas, maibé la iha han ida ami atu han. Lá para 11 horas kalan, ami foin hetan han ida, maibé mai ho na'an osan ida, i etu mós, etu mata ko. Ha'u rasik foti kestaun ida-ne'e, hasoru komisaun organizadora, dehan katak atu halo mudansa, maibé mudansa ida-ne'e la iha ida. Ha'u la hatene mudansa bainhira mak atu halo. Timor la'ós foin ukun an. Timor ukun an kleur ona. Tanba distánsia ida ne'ebé ami mai dook, la'ós ida-ne'e maka atu bele fornese ba ami. Tenke trata ami hanesan mós ema umanu. Tanba ne'e, nia rekomenda ba Prezidente Repúblika, ba tempu tuirmai, di'ak liu fó ba instituisaun seluk mak sai komisaun organizadora, se lae maka ema balun maka bosu no bokur, balun fali hamlaha no krekas. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.